Thinking atiar kabelatif ke New Trip National Liberation Council HNLC kelabu hakmat yak sorkar bakat ai yak amnesty ne katai ke jing im lut ya baro ke dekhot kaseng baniat baniang khnang bakan la ban pateng syakmat yak jing yak yesuk bar ke sorkar jela ne ke sorkar prem ke HNLC habai kendu bal ginong thok kubor hakasin ke banokong hadu ke HNLC kelai munjur banek nesuk lai don lang uksyang ba sadon kebla bola pencai bakui kimat kin sapau hadin bakaladon ke jing kren kat kum korukom ke basdang hadu ujeliu banwan Unongelam KCLC ubadi Vice Chairman ubak man bahalang jerwa ulong bahadin baka sorkar kelai ye kejing lut ye kidikot kiwe kin sawan syakne kejela benekren Henry kumba kalong menta kimpas nose cam namar baka sorkar kam iPad ye kata kejing lut Ketika first press conference mah mengikendu press hadin ba sedang menikah peace process kemudian cuma mai thang lo hangi don ba arrest thongni ibadi political secretary jama sai ba man palang jolwa badi vice chairman tai ba strategy dindo di isu di ba memang lopang don mangi member juga sing ni ba idon pentah kan ina phang ba sedang ba sodong ba Ngatai kumpul macam dengan Thailand, baik Salman baik keren, ya kan. Jikamu juga sering si ban pelong ya kan, pasal flood tidak sembuh. Ai beli ya Shillong Press Club, kepala pelong ya kan press conference tentang sini. Kumju ya ki sang KSU, FKGGP, RBYF, KSNYF, utah ter. Aku juga por, gua akan ai kublai. Ikipai juga beri untuk trap, iperlo para dok para senam berkunjung inong sun juga HNLC. Kumbangan baik pang long, nggak suka ban bertip hendiat, ya ka ideologi juga HNLC. Ka HNLC nedung suahi betal adon naik usan senam ter nilai ki nilai don gaji nilai berkesorka. Kapakongsan kadika new trap nationalism. Ni ka HNLC hi ka kuat ba ban ai jing yalai ka benriu premium trap lagade hapo ka constitution jongari India ne lagade haparu kamlile tamba ka HNLC hi kat kum ba jing ideology jongi hi kuat ba banyo ai kata ka recognition joko jai benriu ladangi ba yanu jor ladangi pai sabar ngi pai phaya kini gi naga in pai ki rohingya ni dei pai kini gi ki jingja ki bamen hagni cookies itu ki deki brio ki ba long stateless kimdon ka caka long lajo tingi ru le se kala ban poy ka por ba ki ka jai brio jongi ru ila ban long jongki namar bang ngimdon ka jing itu ka pakarpa ki mezo ki don Mizoram naga ki don Nagaland Manipur ki don Manipur ndai ni kum ka jai brio ngi ngimpat don hi kata ka jing itu ka pakarpa te ide kita hi kaba long one super tie shot ka ideology jok kasek ti nakta sakwe iko ban percaya si pai ba kani ka jingwan kran chene kamdei ba ka sang channel si bagawan pendem mdei bangiwan pendem chene kadei ba ka jingwan jongi chene kadei ba alok daw bangi ko abania kran bar ka sarkar India bar ka sarkar jilla kumju ban pen bai ye kini kunrum kanram ke blai dot pada hakuju por nga ngidon hi kata kajing ang not ba kan poi hi kadika jing kran lese kala ban poi sha kata kala ban ba por ba kan poi ba sha te sakawai ngan gua ban pen pau ba ka HNLC hi kapdi ka sang ka ba persya dari India ne ka ba persya jai benrio kamdi ka ba persya ki muslim ne kamdi ba persya ki hindu kamdi ba persya ki majority ne ki minority dari ka HNLC hi ni kum ka sang hi ni lo pro justice pro human. Kita akibat teleksi namar kamat ya isu agak nega formal talks. Namar ke formal kan sedang nona du beraju. Dan hadin dalam sedang ya tadi talks tengi lesi ni lah benai komen sama kata. Jadi itu video ni. Muncul saya kini dia kata ibu kata ke informal talks ke ba keren. Last ka pengikiran baru home minister
jumdan lang chief secretary wa home secretary juga Meghalaya. But haji por ki baladat long sis namta long pangilai kendu ki beliau juga home ministry. Kini ki jing kendu hi kalong lingkong ni habban perat lenti. Shua ko impoi sya ta formal discussion ni formal demands ni habban ya ta kala ka bentak bangla long ka pat breaking dan ni jing perat lenti. Kemut ka bangi ya kerana dum shua hite kali ya ka safe passage. Kamtam ye ki nong yala nong seng ki ni shimta kan ni ka peace process. Ko ya kata la de te ka bar ka bangi ya kerana kali ya ka jingwan shu ki parat khot mlapat ki parat khot seng jingwan shu tak adu bak sarkar dari ban penbai ya kan ni amnesty informally la ya agree chibun ki benta ban haka amnesty te ka bangin saya agree da ka basyai ka dia ka formal talk te ka ban solong kan ai bangwan first week kata dia ka jingkwat pan ya keren no ka kita ki agendas ki bangin ya kita political agendas juga agensi. Nama halu mentang impat ya kerana dengan political agendas. Nama political agendas kan sedang hauju ada formal talk. Dengan serai banyak beli agak public domain ni political agenda kan serai ki press will be invited ada formal talk dengan serai itu sini pensa. Yo ya kata cikai mo. Kami kita ki political agendas ke bangin sabu ka suka. Kumbang kepercayaan baru ahi kat di media kita paiba kita bahasa ni kalau yang nunggu media kayu ni nunggu sedang nama kayu ni kamdei tang kayu ni nama kibun pat ki benok mo ki benok lang kayu ni kita lah haban incorporate lang tengok kadon kabenta ba ni akran formal to ya kayu ni tak detail pangin saya spell out tak tu ba screen dah ada. Apa penting bagi agak military strength ni agak manpower. Both. Ya kataru ngatarai takam padi por bagi dia disclosure katakan. Kan sepoi dalam dia ke por fisio kalau ka strength kalau gumno menu bedat. Lo kan pak saya kadang. Man kam shy ki pat ba ikta ka sing au pi mane ba nyo ika recognition ka pang ni dia ben yo. Saya ki ban kam ki phang no intro kan dia. Mentang ni pek sen halang di ki bon issue. ILP section ka tin ka se ka HDU aku tak terpilih kalau kan kita kimat balik segi pat kam shy. Ki ba kan orang ka sen dia. Mungkin awal yang recognition hakan kita kimat segi ba. Am gidon kini gidon bertalang. Sisian hi ba gidon kanu issue ka ba dei nam ta ka ben rio nam ta ka bha ka biat te ka channel sir ko shim hi gini kita gidon kum ka ILP kum kita artikel no kyo kita hi ka ceasefire dala depsha shirong ka formal talk maybe hakata ka formal talk hilu ni ala ban selin no ya ka ceasefire ka shongpa ka first round of formal talk nanti kita milikran ke begini thir to kada ka ya ka bentar banya so ino ceasefire ka after ini so ida sai yo kadang don technicalities begini pala kita first round kan nak simpor ini satu ka juntu juga peace process kita ikan settlement agreement bang ini keren ni jing lawan seng bang lu kucua de kemud kumagong dalam ya so yang ceasefire yang dalam asmi la sutu ya kemud ka formal talk ka first round ka bangsa long shed kemud ka juntu ni ka di settlement agreement kemud ni hab ya so ini settlement agreement kata dia ka part of process the peace process. Yes, in the recent meeting, but the Home Minister, the Sumbun Menteri Lembah, ya kerana dia kata tahu, dan nakaliang kedua ke Sarkar, kami buat ke Sarkar, jelah hikil apa syai, long lesi kan don kanu jung tuntut kan. Temangi nakaliang jungi ki leaders kita don hika apprehension. Lesi kalau apa poi ke por ba kita nilai wan lu chani lesi, kalau apa arrest na, kalau apa don kanu nomor NIA, kumong kadang kuasi judicial body. Kadang hika confusion dia. Rela da deba kam don kata ta kamut do macam senam hil ese ki leaders jongi ke badang i kila ese kila wan chani kai kade ka to hi ka bala khangla so na kaliang jungu ta assurance kade kata hi andala stang ka formal talks te kini ki majing dawa kin sabu rahmat ka to kade ka ba sana ya rahmat Wei sarkar kala agree
Shubu haka formal talk da dai kan la sarkar kan agree ka amnesty to namut. Ka ini yo kadi ba ka kul ka amnesty. Kan don problem show kan don jing. Kau itu long mang, lesi kejing if you joki kena jadi dari kasih jadi kadai kau isang sot, dan nak tak ada apa banyak dah. Kaya kejing yo i joki kau mulai, ya kadai kejing long joki dah. Kejing kejing mana ba? Kejing mah ki ba Kibon kijing ma ki ba apa ya kata. Tapi pai paman gas ni everyday to be life ni ibon kijing ma ki dal kan. Ini saya kendung ki kenja jingda wa, haka bagi lak mesnaru kenja an, ki banyak daing. Lesi tai fitam di jing dah di betul hak ni. Namar kumban supaya mata ada ni pai tang ya ka bodor issue. Aki bodor ubon ba ki don ki pai sti ba ki miyo jing ya dah. Nakalian ko sarkar ko bono. Ka sarkar lesi ka jing ya dah ba ki police department ka dele lesi ang tangagi urban areas. Nah gitu ki area bon sin kim jumpo jing ya. Ti kita lagi deh juga kan. I kan teh ke jing shat tombor. No keleng ki bon bagi issues ki don kan. Imla ban kedong tang iwe. Simla ya influx ko ni ko ni ta. Katur ki don. Tapi si ban phai na man wa, ai jing ba fish ko ni kan long. Ai phai biang na long. Ya ka pemerintah ikat batang ya ke formal talks tingin nang don shwa sini. Ki badi ban hier, ki la ban hier, ki badi ban wan kio nang tero. Kin sedang wan kio.